Ti Masakbayan. Ti napalabas, rinaut da Pangulo Tarok ken dagiti kakaduana ti tribu Maligkong gapu ta kayatda a masakop daytoy. Ngem napaayda laeng gapu ta nasiglat da Pangulo Gundo ken ni Elicer nga anakna. Gapu iti dayta, nagplano manen dagiti tribu Kamansi a rumaut iti tribu da Pangulo Gundo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ala, umaykan, Dalia. Labanantayo ida tapno saanda nga agballigi iti planoda. Wen, Pangulo. Mundina, iserram toy ridaw. Mapankami manen makiranget. Sige, ket agan-annadkayo. Intan, Pangulo! Daydiayen ni Elicer, Pangulo. Idadauluannan dagiti kakaduatayo. Ngem nagaduda talaga. Nagaatiddog pay a gayang dagiti armasda. Agan-annadkayo, kakadua. Sige! Labanantayo ida! Sige, Pangulo! Agsinatan! Dalia, kaduannak. Mapanta iti ayan dagiti ubbing ken babai. Siguraduenta a natalgedda. Wen, Pangulo! Ala, umaykan. Paglemmengenta idi ay naimbag. Adu dagiti kabusortayo. Ket amangan no adda makastrek. Ket saantayo a masibutan. Sige. Agarudokta nga umadayo, Pangulo. Sige, kakadua! Laban latta! Ibusentayo ida! Sige, gayangantayo amin, kakadua! Gayangantayo ida! Pangulo! Nasiglat a talaga dagiti taga-Maligkong a kakadua ni Pangulo Gundo. Masapul nga agballigitayon ita agundaway, Dalmas. Dita ipalubos a mangabakda manen. Ammok nga ad-adutayo nga amang ngem isuda. Sige ngarud, Pangulo. Labanantayo ida. Tsa, Elicer, talaga nga adu dagiti rimmaut a kabusor. Wen, Dalia, ngem ditay itulok a datayo ti maabak. Isuda ti rimmaut. Kakadua, labanantayo dagiti kabusor. Aramatentayo dagiti igadtayo. Aglisika! Nagistayanakon. Naimbag, ta nasiputak ti manggayang koma kenka. Umayka, umakarta iti puesto. Dita agsinsina, tapno maprotektaranta ti tunggal maysa. Wen, ket agyamanak iti panangispalmo iti biagko. Saanmo pay la a panunoten dayta a banag. Daydiay ni Pangulo Gundo. Napan iti sangoanan. Sige, Dalia. Tulongak ni Tatang a mangidaulo iti ranget. Agannadka, Elicer. Agannadkayo ken ni Pangulo Gundo. Saan koman a masapul a simmurotka ditoy sango ti tribu, anak. Didak pakadanagan, Tatang. Ditay ipalubos a maabaktayo. Protektarantayo ti tributayo. Ala ngarud, agan-annadka. Diak kayat dagiti a mapaspasamak. Mapanak idiay tribu Maligkong. Ket tulongak da Pangulo Gundo kontra iti bunggoy da Tatang. Agsuotak iti pasig a nangisit a kawes tapno awan makailasin kaniak. Ania pay laeng ti ar-aramidem ditoy ruar ti kalkalapawtayo, Mayra? Sumrekkan dita uneg tapno makainanaka. Adda la biit papanak, Nanang. Mabiitak laeng. Saan a bale. Kakuyogko met dagiti gagayyemko. Ngem malemen. Sadino pay laeng ti papananyo? Agpasiarkami laeng, Nanang. Saan a bale. Agsublikami, sakbay a rumabii. Ala, sika ti makaammo. Ngem agan-annadkayo kadagiti gagayyemmo. Wen, Nanang. Agyamanak ta pinalubosandak. O sige, innakon. Tapno saanak a masipngetan nga agawid. Kasla saan a maib-ibus dagiti kakadua ni Gundo. Sinalbag ketdi ti kastoy. Adun dagiti napasag a kakaduami. Ngem lumabankami latta. Kakadua! Lumabantayo latta! Makiinnibustayo kadakuada! Pangulo Tarok, nakatutokken katoy gayangko. Ha? Maysa laeng a biddutmo, mataykan. Pangulo Gundo, addaka iti malikudak. Ket, oh, dayta gayangmo, amangan no madangrannak. Bassit laeng a biddutmo, dakes ti mapasamak kenka. Oh. Pangulo Gundo, lumablaban dagiti kakaduak agingga a maibuskayo. Lumabanda pay ngata no iduyokkon kenka daytoy gayangko. Ania? Ala, bilinem dagiti kakaduam ket pumanawkayon ditoy tribumi. Awan dakes nga aramidenmi kadakayo. Isu a sardengandakamin a riribuken. Daydiay, aglibasen da Tatang ken dagiti pasurotna. Adu met ti ginudasko kadagiti kakaduana. Pasensiakan, Tatang. Ngem diak kayat ti kastoy nga ar-aramidenyo. Isu a tinulongak ti bangir a tribu. Agsubliak metten idiay tribu. Ngem saanak nga agpadlaw. Tatang, pasensiakan. Ngem ikagumaak a lapdan ti dakes nga aramidmo. Adtoy ti kape, Tarok. Inumem tapno mapudotan ti rusokmo. Agyamanak, Sandra. Ania diay ibagbagam itay? Nga adda pay sabali a nakalabanyo? Wen, Sandra. Adda nakakabalio a nakalabanmi. Sinalbag daydiay. Kellaat a timpuar ket naglaing a makilaban. Agsagana no asinoman daydiay a tao. Pagikaruek gapu iti pannakibiangna. Isinak ti ulona no maammuak ti kinasiasinona. Ket ania ngarud ti planom ita? Pasapulmo kadi daydiay a nakakabalio a kunam? Saan pay nga ita. Unaek pay a sakupen ti tribu Maligkong. Masapul a masakuptayon daydiay iti kabiitan a panawen. Naitabonen dagiti kakaduatayo a naawanan gasat iti kalkalpas a laban, Talia. Wen ngarud, Eliezer. Maladingitanak met gapu iti dayta a napasamak. Maasianak kadagiti pamiliada. Ngem asino ngata ti nakakabalio a kaduatayo a nakiranget kadakuada? Madlaw a nasanay. Nalaing a makiranget. Eliezer, nupay nanglimlimo daydiay a tao, nalasinko. Ket ammom kadi no asino, Eliezer? Asino? Ni Myra, ti kakaisuna nga anak da Pangulo Tarok ken Doña Sandra. Ania? Siguradoka kadi? Wen, Eliezer. Malasinko ti tigtignayna. No bilang isu, apay nga inaramidna ti kasdiay? Malaksid a napeggad, bunggoy pay ti amana ti kinalabanna. Naiduma ti ugali ni Myra kadagiti dadakkelna. Ket nalabit nga inaramidna ti kasdiay tapno mapilitan da Pangulo Tarok nga agsanud. Ania? Ania ti kunam, anak? Kayatmo a balsen da Pangulo Tarok gapu iti panangriribukda kadatayo? Wen, Tatang. Ikkanmi laeng ti pagnakmanda. Kayatko nga iparikna kadakuada ti kas iti parpariknada kadatayo. Maawatak ti riknam, anak. Ngem amangan no adu ti mairaman nga awan gawayna no aramidenyo ti kasta. Saantayo a kas kada Pangulo Tarok, Tatang. Isu a diyo pakadanagan ti maipapan iti dayta. Pangaasiyo, palubosandakami koma. Pariknaanmi laeng dagiti awanan bain. Oh. Diak koman kayat ti laban, anakko. Ngem sige, palubosandakayo. Ngem ikariyo koma nga agan-annadkayo iti dayta a planoyo. Dikay madanagan, Tatang. Agannadkami a kanayon. Kakadua, dumngegkayo. Adda napateg nga ibaga ni Eliezer kadatayo amin a mannakigubat ditoy tribu. Agyamanak, gapu ta addakayo amin, kakadua. Dumngegkayo. Napateg ti ibagak kadakayo. Ammok a saan a nasayaat ti agibbales. Ngem kayatko a rautentayo met ti tribu Kamansi. Pariknaantayo met ida gapu kadagiti saan a nasayaat nga ar-aramidenda kadatayo. Isu nga agsaganatayo amin, kakadua. Isaganayo dagiti igamyo a gayang ken pana. Gapu ta rautentayo met ida iti kabiitan a panawen. Ania ti kunam, Gundo? Impalubosmo a rumaut dagiti kakaduatayo idiay tribu Kamansi. Ay, ket ni pay Eliser nga anakta ti mangidaulo. No mabalbalin la koma, diak kayat nga aramidenda ti kasta. Amangan no isuda ti maisagmak. Mundina, ammok ti kabaelan ti anakta. Isu a pinalubosak ida. Agtalekka koma kadakuada. Ammok a nasiglat ti anakta. Ay ngem, madanaganak latta. Amangan no adda dakes a mapasamak kenkuana. Kayatko la ngamin a patgan ti kiddawna. Kayatna laeng a pariknaan da Pangulo Tarok. Ngem dika agdanag. Kumuyogak kadakuada. Diak baybay-an ti anakta. Kakadua, agsisinatayo. Agpuestotayon. Urayenyo laeng ti signalmi ken ni Eliser. Nakapuestokami. Sige ngarud, kakadua. Panawankayo pay ditoy. Ammoyon ti aramidenyo. Innakon iti ayan ni Eliser. Magagaranakon a makilaban kadagiti taga-tribu Kamansi. Pangulo Tarok! Pangulo! Nasayaat ta saankayo pay a nakaturog. Apay, ania kadi ti mapaspasamak kenka, Dalmas? Apay a kasta ti langam? Ania ti aramidentayo? Saantayo a naisaganaan. Ngem rimmaut dagiti kakadua ni Pangulo Gundo. Ania? Saan a mabalin daytoy. Labanantayo ida. Ala, inka pagsaganaen dagiti kakaduatayo. Ngem nabarbartek ti kaaduan kadakuada, Pangulo. Isu a bassit laeng ti mabalin a lumaban kadagiti rimmaut a kabusor. Saan a mabalin! No kasapulan a duata laeng a lumaban kadakuada, aramidenta, Dalmas! Ha? Naawatam! Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.